Assalamu aleykum, chers internautes. Min ngarte mon hannde kadi ngam un nouveau numéro émission moɗon biyeteeɗo Show Voni. To njiiton toon e chaîne moɗon gonɗo e YouTube biyeteeɗo Melo Record. Donc émission Show Voni ko ngomi wiide ko rek ko émission nganndanɗaa hoore ma, qui fait la promotion de tous les artistes de la banlieue. Ewa, hannde noon eɗen invité un jeune artiste. Ono jeyaa ko leegal ene wiyee Daral Beewo. Daral Beewo noon ko leegal gonɗo e nder banlieue 6e, walla mbiyen Elmina. Ko kanko woni mo yimɓe invité hannde e émission meɗen Show Voni. O wiyetee noon ko Medwin. Donc Medwin, min njiɗi calmina banndiraaɓe, présenta hoore ma aussi. Assalamu aleykum, chers internautes, c'est Medwin, Boy Banlieue. Mi salmini on fof, goo fof innde mum e yettoode mum. Je remercie encore Hems pour l'invitation. Weltini feewi. Merci beaucoup, Medwin. J'espère que nos chers internautes kadi aussi paami. E min njiɗi anndude holko firti Medwin. Bon, Medwin, c'est un nom qui vient, Med moom ko Hammed, Win o noon ko sehlaaɓe am tan tottiri kam ɗum, parce que kam fotnoo wonde ko Med King, tu vois. A freestyle uji mbaɗannoomi e réseaux sociaux et tout ça. Med hon jour goto mbiɗa jooɗi tan haa internaute goto commenti wi kam, an kam, pour le moment kam a dépassé ka o jooni, aɗa waawi wattude ɗum Win. C'est ɗon noon ƴettimi oɗo collage mi ɗum, haa mbattimi ɗum Medwin. Mais ko huunde mo ngannduɗaa ko arde ni tan naturellement, par hasard. Ko arde tan ni naturellement, voilà. E on mbeɗa yiɗi anndude Medwin, holnde puɗɗiɗaa musique? Bon, min fuɗɗi musique gila février 2019, comme ça, tan puɗɗimi yaltinde premier son. Février 2000? 2019. 2019. Mais holko influence ma haa kadi wona un artiste? Bon, influence kam parce que mbeɗa fréquentanno kadi rappeur uji heewɓe. E monam kadi mi wonno présentateur, monam on présentanno concert uji. Kala concert mbaɗanno Daara Beewo, même si concert aji kadi mi waɗanno ɗo 6e, kanko hewno présente uji oɗo concert aji. E saaji kadi mbeɗa jogo occasion yaadude e makko. Faami. O saaji mbeɗa yiya rappeur uji ke mbaɗata ko e min, mi jidi pourquoi pas min kadi mi essaye parce que mbeɗa jogii chance. Oui, donc, mais an hol influence ɗum e rap Rewmi? D'après no kaldirɗaa ni, ko puɗɗiɗaa musique ko ɓooyaani. Mais holko influence ma haa kadi naati e rap? E hol rappeur tan remarqueɗo e nder Mauritanie, baɗɗo ma influencé haa njiɗɗaa musique, mbaawɗaa rappude aussi o instant? Bon, taw ko ɗo e niveau ji Ko e idole ma tan, par exemple? Taw niveau Mauritanie mum hay gooto, mais ko côté Sénégal to ɓurno waawde heɗaade, ko oɗo nette Aada Cannibal o wiyetee, ko Sénégal o woni. Kam ɓuri influence tude haa naati e rap o no feewi, no feewi. Parce que son uji makko tan kewno heɗaade walla fuken fuken walla affaire uji. Ok, voilà. E mbeɗa yiɗi anndude ko naatɗaa jooni e rap faade jooni ko no foti son uji njogiɗaa, et en même temps kadi aussi est-ce que a meeɗi wanneede concert e ɗo e Nouakchott et en dehors Nouakchott, comme par exemple à l'intérieur du pays? Et est-ce que kadi aussi an en personne a meeɗi waɗande hoore ma concert taw haalis ma ƴeftuɗaa waɗande hoore ma concert? Bon, pour le moment mom ko so mixtape goto mi yaltini noon 2020. Wiyetee ko Maye Yalla. E son uji noon, pour au niveau des sons noon, pour le moment mi anndaa, parce que mi waɗi kadi featuring uji keewɗi. Pour par rapport e concert noon, mi sowata waɗneede hoore, mi sowata ƴettude initiative pour waɗande hoore am concert, parce que mbimi ɗum ɗo fof nanndi ko entourage moƴƴo kadi, ewa a finta kadi tan mbaɗa concert, sa a ñaagtoɗa Allah sa waɗ concert kadi taw sa waɗi kadi ma jañe retour uji moƴƴi, faami. Mais pour le moment kam, so mais kam mi waɗi concert aji keewɗi, mi waɗi tournée ji keewɗi. Même au Sénégal kadi mi concert Dip Doundou Guiss mo waɗno Saint-Louis o, il y a même pas quelques mois ko mi joué première partie o. Donc so mi faami e haala ma, firti an ko ɗo e Nouakchott, a meeɗa waɗde concert, a meeɗa wanneede concert e Nouakchott. Non. Donc a invité souvent, so tawi rappeur uji mbaɗi concert, invite ma e ko wayi noon. E au Sénégal mbiɗa wonde a meeɗi invité ɗon concert, mais ko juste rek pour jouer première partie walla ko invité, ko ka invité tan juste pour jouer son goto tan comme invité simple? Sénégal mi waɗani toon concert, mais concert aji njamdi fof kam joue première partie tan. Ah, ko première partie, mais hon oɗo nit kadi on fosko goto, école goto waɗno, école goto mawɗo, wiyee De Gaulle. Ɗon e Saint-Louis wonno, ko minen, min wonno invité d'honneur o. Minen wonde gaynam goɗɗo. Donc ça c'est bien. Donc min jiɗi anndude an ko hol ɗemngal rappata, par exemple, kay Pulaar, Hassania, Wolof walla français? Min mbeɗa waawi wiide Pulaar e Wolof, mais Wolof o mom ɓuri heewde. Ah, ko Wolof o ɓurɗa waawde? Oɗo ne anndi feewi, feewi, feewi. Hay Wolof am ga leerdirani. Oɗo, mais kam wolof o ɓuri mi sentir à l'aise parce que kañum ɓuri am heewde kaalde e sehilaaɓe. Donc voilà, yimɓe ne njiɗi anndude kadi aussi, Medvin, taw ko Haalpulaar walla ko wolof? Bon, Medvin wonaa Haalpulaar, Medvin ko hardaani. Ah, ko capaato. Mix. Capaato. Mais ko mix, kala mi Pulaar tan mi kaalat. Pulaar, parce que ko mix. Holko njiɗmi faamde seeɗa, aan mbiɗa ka capaato, mais aan rappata ko en wolof e en Pulaar. Pourquoi pas rappata e safroore, vu que aan ka capaato? Ay, baabam ga, baabam kanko e hoore makko gonɗo ɗum o wonaa o noyti keeci. Safroore makko kadi wonaa yaara noon fof. Hay kanko, affaire o, comme on peut dire, héritage. Hay kanko bammakko kadi, bammakko hardan, parce que min Cheikh Tidiane Sibe mbiyetee. Sibe Haalpulaar, comme j'espère ko wotani. Eyi, donc so mi faami aan o ka capaato, mais a nanta safroore, walla ka capaato, mais ka a nanta safroore? Safroore am oɗo nani feewi, feewi, feewi. Mais essaye kadi, essaye rappude safroore no moƴƴa ma en tant que artiste, ka ambassadeur. Eyi, ko ene moƴƴi kadi mbaawa rappude e ɗemɗe ɗe fof. Pour kala mo nanata ɗemngal mo rappata, taw saɗa rappe ɗemngal mum, kañum waawa faamde message mo njiɗɗa lancude, ko wayi noon quoi, c'est important. Mais mbeɗa wiima kadi courage ko puɗɗiɗa waɗde ko. E donc, e nder heen ko puɗɗiɗa musique faade jooni ko, mbiɗa alaa concert mo meeɗɗa waɗde Nouakchott, alaa concert kadi mo meeɗɗa wanneede en dehors Nouakchott, à part invitation mo invité ɗa to en Sénégal et tout. E donc, mbeɗa yiɗi anndude holko saabi ɗum en tant que artiste. Ene moƴƴi kam mbaɗna hoore ma concert. Si. Hay sa wanna concert, ƴefta initiative pour mbaɗna hoore ma concert. Walla fansuji ma mbaɗan ma concert. Mais pourquoi aan gila, mbiɗa ko gila 19, gila 2019 puɗɗiɗa waɗde rap? Jooni on est en 2022. A meeɗa wanneede concert, a meeɗa waɗde concert. Pourquoi ɗum? Min njiɗi anndude ɗum au juste. Bon, pour être honnête, parce que min, gila 2019 a faade 2021, début 2021 kam mbaɗno pause. Clip am on mi jaltini ko 2022, mais son o yaltini gila 2020 prise noon son o. Mais ko 2019 dañi temps pour oɗon noyti ke, pour yaltinde clip o, parce que ngonno kam candidat e bac, tu vois. Kam arrêtnoɗo affaire uji keewɗi, hay interview keewɗi ga kam arrêtnoɗo ɗum pour oɗon noyti ke, pour wawa concentrade e jangde e tout ça. Ewa, ko 2020, son uji am mbaɗɗimi yaltide ko feccere mum ko 2020 walla début 2021 et tout ça. Ewa, 2019 o noon, 2022 o noon, so ara waɗde heen dara, à part concert aji ɗi mbaɗi, à part concert aji ɗi joué Sénégal. Et j'espère que mbeɗen e projet, mbeɗen e projet keewɗi he woni no rappeur uji woni en ngoni Fuuta pour mi participer e projet ji men mixtape et tout ça. Et en même temps que mbeɗen prépare ko projet am goɗɗo, EP goɗɗo pour min goɗɗo pour cinq titres comme ça. Ah, donc ça c'est bien. Mbeɗa anndi woni heen ma mi pourquoi hem so posani mo oɗon question, parce que a wi kam jooni ko mbaɗanɗa ko bac, ko ɗum tagno ma oppude musique o seeɗa. Emin njiɗi anndude jooni bac o ari walla arani? Bon, bac o arani, mais mbeɗen e formation Fouta bac. Ah, e formation aɗa wawi haalande amen ko holɗum? Bon, ko formation affaire électrotechnique to Saint-Louis mbaɗen ɗum. En même temps que mbeɗen yiya ron, parce que gila ngartima ha jooni, vacances o ha jooni, mbeɗen monte, mbeɗen waɗa stage chaque semaine o fof mbeɗa dawa heen, ko dimanche tan won kam dawata. Mbeɗen waɗa stage au niveau de Tabara Hussein, mbeɗa yaade électricien ji mawɗi, eɓe jani chantier ji mawɗi. Machallah, ça c'est bien. Machallah, ça c'est bien. Emin wima kadi aussi du courage. Merci. Et voilà. Ewa, donc an, hol label walla studio mo jokkondirɗa ɗo, walla artiste tan mawɗo mo jokkondirɗa ɗo tawa aɗa liggude e muɗum? Bon. Vu que mbiɗa ko aɗa jogii projet. E o projet min njiɗi anndude holmo liggondirtoɗa oɗon projet? Bon, projet o mi haaldi heen oɗo nit kadi, mi haaldi heen Babs, min mbeɗa liggude Casa, oɗo nit kadi, studio oɗo nit kadi. Casa ko Diwan Prod, on mam liggude mo ko projet. En même temps kadi oɗo Melo Record, mi haalde Babs, o semaine passée minen nan kaldanno en e tout ça, pour mi liggo en e Laos kadi mam foti, mbe foti yaltide toon quelques sons, parce que affaire o ko trois studio kam. Ko oɗo nit kadi Diwan Prod, wonde Melo Record, wonde oɗo nit kadi, wonde oɗo Laos. Donc ko kamɓe liggondirtoɗa projet oɗo? Essaye waɗde, mam essaye ƴettude artiste goto waɗde mum featuring pour oɗo waɗo. Pa waɗa ko trois featuring e deux sons ganduɗa toon. Ewa, donc projet oɗon, est-ce que aɗa wawi haalande amen nde yaltata au juste? Est-ce que d'ailleurs, est-ce que projet o fuɗɗima déjà? Bon, projet o so fuɗɗa, parce que pour le moment ngoyen ke ƴeewde hol composé beat uji. Parce que Big Mind tan, Big Mind kam mbinon pour o compose am deux beat uji mi jogon, deux beat uji mi jogon fii ɗo mi individuel. Big Mind jiɗi mi compose les trois hewtinde ko mami essaye ƴeewde hol mbaaw compose. Parce que Pape Sewa mo ga, on compose tout, mami essaye ƴeewde mbele featuring uji, mbele mo waawa participer hen et tout ça. Donc, min o, so mi faami jooni, firti ko déjà ka kaalɗo projet o tan, kono hay dara suwata o fof waɗeede hen. Pour le moment kam, affaire o, c'est calé, parce que mi haalde e entourage am, seeɗa bon, e foti wallude kam hen et tout ça. Ko haa jooni ko communication o ngoni. Donc projet, min njiɗi anndude ko projet mixtape, EP, album, ko holɗum au juste? Ko EP. Ah. Cinq titres. Ah. Ewa, titre uji ko holɗum au juste? Bon, titre uji. Walla. Je préfère affaire o won surprise. Ah, walla, walla. Pour haa jooni kam mi suwata o oɗo net, mi suwata o communiquer date o et tout ça. Mais kam, normalement kam, no foti yaltude kam e 2023. No foti yaltude e 2003, ɗum wiyetee e 2023, voilà. Ko avant mi rutto ɗo e novembre. Kam jiɗ taw mi o prise son uji fof haa heddo la mixture wala heewi. Donc ça, c'est bien. J'espère que, chers internautes, on paami ko invité men haali jooni ko, kanko woni Medwin. E si on paami ko haali ko, ko haali ko kadi aussi no waɗi fayida. Mbiyeten tan kadi aussi ko du courage e ko waɗata ko, yo Allah nawru ɗum yeeso. Donc, yiɗde anndude tan, en message oɗo fayi ke la jeunesse, la jeunesse mauritanienne. Ko yiɗde anndude tan, c'est-à-dire ko e anndinde la jeunesse wonde wonaa musique tan woni meccal. Aɗa waawi waɗde musique en même temps kadi aussi aɗa waɗde formation, walla en même temps kadi aussi aɗa liggo e ko wayi noon. Mais so tawi a wii aɗa concentré e musique o tan, donc musique o tan waawata waɗande neɗɗo ko yiɗi ko quoi. Surtout enen e Mauritanie en njii déjà rappeur uji heewɓe nan ɗo kañum en ndeen ko rap tan wonno liggey, voilà, ngalaano métier, ngalaano hay dara goɗɗum. Mais hannde, hannde nan ɗo ene nimsiti, musique o yahaani, rutti kadi ngalaa métier. Donc heddoro ken mbaɗa liggeyaaji tan baana baana, ɗum kadi moƴƴaani. Mais annden kadi aussi en tant qu'un jeune, machallah, a jogiima ngo ɗo miijo waɗde musique en même temps aɗa waɗde formation. So tawi musique o kam, côté musique o marchaani, taw kam déjà aɗa jogii meccal ma, aɗa waawa kadi wuurde heen, nguurna heen kadi ɓesngu ma quoi. Emin mbiy ma kadi du courage et bonne continuation. E donc, d'après morceau ji ma mo keɗimi ɗi, ne waɗi morceau gooto. Morceau no paamirta wonaa rap, wonaa mbalax, mais ko zouk. Et puis aan mbiɗa ka rappeur. Ouais. Donc mbiɗa yiɗi faamde oɗon morceau holno arde e ma? Bon, son on ko son lorga, son zouk on jaltinnom ɗum ke projet am mixtape mo ednom yaltinde o ga. Mais finalement, gila mi sélection noon no son uji, son yaltani hen. Pour am min kam kifano ga son ha après affaire o yalti. Après mbaɗi ɗum fottan mbaɗno men lancing ɗum. Après heewɓe mbi kam son o c'est cool, o ga jeeya son pour yaltude mixtape et tout ça. Min njii ɗum kay. Après oɗo nim ɗum, lancing ɗum, heewɓe noon kifi ɗum, parce que yeey ko son tan fottan mbaɗno men yeey ha jooni nen yaare 1000 vues, manda 1000 et quelques comme ça. Machallah, c'est bien. Son tan wonno, mi nanngirano ko ɗum ga son ngannduɗaa nder oɗon ɗum no feewi. Mais ko tagma yimde love? Parce que, voilà, aan o ka gooto e jeune uji nganndanɗaa hoore ma jibinaaɗo e nder banlieue, mawnude banlieue, surtout Daarel Beew. Enen fof eɗen nganndi so a wii ba Daarel Beew rek, yimɓe miijoto ko violence, agression ngaji e ko goɗɗum e goɗɗum. E en tant que un messager, un rappeur, pour am min, est-ce que il n'était pas préférable ko yimde nganndanɗaa hoore ma des sons pour sensibiliser nganndanɗaa hoore ma les jeunes sur la délinquance et ainsi de suite, que yimde ko faati e love? Bon, ko faati e ɗum noon, au niveau de sensibilisation, j'espère que min mbaɗi heen ko mbawi ko fof. Parce que min créé une association goto au niveau de Daarel Beew, parce que minen ngonno heen, nder jeeyaa kadi he délégué ji. Min mbaɗi sensibilisation, association, min naati e koñuji, min mbaɗi fof. Faami. Ewa, hay formation goto kadi mi participe heen ɗo eti. Faami. Ko les jeunes dynamiques mbaɗno ɗum, mi participe heen. Ewa, ɗum kadi ko affaire violence en haalten ɗum fof expérience min ƴetto, min jeeyi, min mbaɗi ɗum e to, mais wona kam yaltini son uji walla affaire uji ɗum noon. Mais kam ken mbawi ko sur le terrain kam minen mbaɗa ɗum. Mais pour le moment kam, pour dénonciation affaire uji ɗin noon. Ah, caro yaltani. Non, il faut que ƴettoɗon noon, c'est important, vu que nder quartier banlieue ngonɗa, et puis kadi ene moƴƴi tan à chaque fois, sukaaɓe heɗotooɓe son uji ma, taw kadi ene mbaawa kadi heɓde heen pinal, ene mbaawa kadi janngude heen ko heewi quoi, c'est important. Ma love oɗon, ko mi jiɗɗo faamde, ko déception keɓnoɗaa e love, walla ene waɗi copine mo njiɗɗaa tan haa ndonkuɗaa, anndanɗaa hoore ma, maîtrise de hoore ma, njaltanɗaa ɗum joomum son, walla ko holɗum au juste? Essaye haalande min seeɗa oɗon son. Parce que on son mi remarqué, kala no juula ɗum e concert, waaɓe no waɗi o son fof mbaawa jooɗaade, ngona tan ke amde. Donc voilà, son o ne weli machallah, donc min njiɗi expliquer na min son holno arde ma, et puis voilà quoi. Bon, son, mbeɗa waawi wiide affaire o ko naturel ga, wona ga debbo walla affaire uji ɗum noon. Min kam affaire relation ga, mi haalani en haydara. Waaw. J'espère mi accat ɗo e 4 ans, 5 ans fuɗɗo naatde relation. Reno de, ke émission Show Voni ngonɗa, ah? Ah oui, min mi haala ga relation célibataire mo. Bon, son ko studio ngonno. Faami. Juste ngonno he 2 heures e manda, 3 heures. Instru ji, seelan goto on mélange no instru tan. Omo instru o fof, instru o ga ko wa Rwanda kam jeeyi ɗum, winda ko Drill Rwanda manda. Aw, instru o ari tan yahanno après mbiyom yo essaye tottu kam instru o, tottu kam instru o, parce que min kam son mi meeɗa ƴettu temps windude son ni. Ɗum ga heewɓe ɗum rapproche kam. Hay son goto noon mbinom ga. Yo, on suma am. Mais fadam seeɗa. Mbiɗa an o, c'est-à-dire que son a heewani ƴeftude temps ma pour windude ɗum. Mais c'est-à-dire que so tawi a enregistré son ha gayni, so tawi neɗɗo wiimama wonde ya joue ɗum en live, taw ko même son, holno mbawata, voilà, parole aji, holno mbawata artirde ma taw haydara a yejjitani hen? Parce que neɗɗo windirta hunde pour wasa yejjitde, biche ɗum. Mais an mbiɗa kan ka windata, a arat tan joua. Mais so tawi par exemple min joni mi heɗima son ma mi gayni, mi wimama ok, jonko mbeɗa yiɗi jouna kam ɗum en live. Ha? Mbeɗa wawi ɗum fof. En mbaɗat ɗum joni de. Wallahi, min donc meeɗa ƴettude oɗo pour te dire, pour comme son ni no artiste uji ƴetta tan, ƴetta temps maɓɓe, mbinda son maɓɓe, ɗum koye heewɓe ɗum reproché kam, parce que min son uji am fof ko mi improvisat, ɓuri hen heewde mi improvisat. Donc affaire o ɓuuɓata quoi. Son ma love o ko mi jiɗno jouna kam ɗum en live joni. Hay so ko premier couplet o rek, jouna kam ɗum en live. Ena leŋi maale coñon am soy. Toto ama ile meti yo, ça c'est promis, oh my baby. Habibati la تروحي انت نصيبي. Ena leŋi yo, ena leŋi yo. Oh, ko ano, ko ano, ko ano woni giɗel am. Ko ano, ko ano njiɗi ngona yum sukaabam. Waaw, waaw. Non, mi confirme, hein, mi confirme talent ma, machallah. Parce que no njimirɗa ɗo ni, la même chose e son kadi, c'est la même chose. So en ngummiima e son ma love o, yimɓe naati e son ma clash. A yaltini son gooto gulɗo jaw, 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 a clash e rappeur uji. Donc, a haaɗan ɗon kadi, njaaɗa haa njaltinanɗa son o clip. Ah ouais. Mbeɗa yiɗi anndude son o, holmo kaaldata e holko tagma joude oɗo son oɗo instant ni? Bon, o son mi yaltini ɗum gila 2020. Peut-être ko 2022 rek dañi possibilité lansude ɗum quoi. Lansude ɗum, kañum e clip o kadi. Parce que clip o kam ko 2022 tourni ɗum. Son mom kaldem ko rappeur uji fof, ala fof mo gacci. Reno de, ɓen keɗima rappeur uji fof ne ndaara émission Show Voni, reno de. Tirnen hoore mum ƴettu. Pikuji fof kam jeeyi. Mais joni ko tagma yaltinde oɗon son o juste? Bon, son heewɓe mbiyatno kam ko love tan jimata, an yidde tan, an hana yidde tan mbawɗa. Pourtant mi yaltini son uji heewɗi nder, featuring uji heewɗi nder rap, nder waɗ. C'est vrai que wona heewani de trop, mais heewɓe mbiya kam rap, an love tan jimata, love tan mbiya waɗ ƴette conseil ɗum ɗon, heddi ko ɓuri bonde. Ewa, mais ko jaltinɗa son ko, est-ce que waɗi retour? Bon, son. Comme par exemple, a waɗa artiste kañum ne jaltuɗo, jaaboma. Artiste uji jaaborooɓe chaque jour, mais Ving, hon clash o, y en a beaucoup même. Wallahi. Leegal amen ɗo tan, hay studio mo ngonen mo tan. Heewɓe no jalta ɗon, no oɗo. Sadio ga ɗo, rappeur uji ɗo. Ko bonniɓe, an pourquoi heewɓe aɓe mbaawa dañde certaine visibilité walla affaire uji noon. Rappeur clashat ma hay gain. Envoyé ma son mum. Kañum envoyé ma son, wi ma head dam clash. Ewa, annen ko noon mbaɗɗa walla? Min mi haalta innde ga. Mi alaa temps maɓɓe ga. Wallahi mi alaa temps maɓɓe. Mais e son ma oɗon mo kaldata ɓe, est-ce que jiiti men koye mumen? Kamɓe fof, min mi sitani noon, mais kamɓe fof kalden. Non, mais c'est-à-dire, njiɗi wiide mo ko son yalti ko, est-ce que waɗi retour? Est-ce que hol yiiti ɓen koye mumen? Bon, je sais pas, min toppitaaki ɗum gila yalti ga, hay clip o ga, pour te dire, promotion o gila yalti. Mbattinoo ke juuɗe Babs, gila o lance ɗum, mi waɗa ngal. Ah, soit waɗde retour. Non, mi waɗa. Alaa rappeur nodduɗo mo, ene yiiti hen hoore mum, alaa rappeur jaltinɗo son, ene jaaboo ma, e ko wayi noon. Min kam Parce que son huli jaw, ah. Min kam noddu kamɓe fof ko ngonno ko sollicite kam, wallahi. Ah. Def deggen ɓe heewɓe, artiste uji heewɓe, hay pitinaare ɓe fof. Ah. No sollicite. Non, son ga, son, machallah, son a liggi ɗum. Rappeur uji mbuuca mbuucuji yen ngonɗo e clash. Reno de. Clash. Reno kadi mi rappel ma ke Chouvouni ngonɗen, ah. Eyyi, donc voilà. Emin njiɗi anndude, Medvin, holmo liggottoɗaa? Est-ce que a jogii staff? Alors min, bon, pour te dire, staff am, y en a pas. Heewran noon fof, wonaa kadi staff mo ngannduɗaa ko dariiɗo de tout, de tout. C'est vrai que taf kam kadi ƴettude ɓe, tafde ɓe seram, parce que ɓe rappata. Faami, par jooni a wattat yaadude rappeur seeɗa. A wattata yaadude neɗɗo seeɗa kadi. A faami, deme pina tan haa nana kañum yaltini son walla affaire uji noon. Ɓe kam Wonti rappeur. Wonti rappeur. No ɗum ɗon noon e banlieue. Aw, min mo njaaden ɓe feccere maɓɓe ga ko étudiant ji. Faami, ko deux personnes ga ko étudiant ji. Faami, ɓe telani ga, telani ga oɗo. Hay ɓe saaji ga mi noddu pour oɗo en kamɓe e mbiyat kam tan sa noddan mi, noddan mi fariya studio walla affaire uji. Donc, so mi faami haala ma firti ko alaa staff? Mbeɗa jogii, si, mbeɗa jogii deux kam wallooɓe kam comme genre sorte manager ni, gooto nen Saint-Louis, parce que ɓooyaani no en nganndiri ga. O ƴetti, kanko jooni ƴetti kam en main toon Saint-Louis. Gaynam gooto kadi nan ɗo e jooni kala affaire uji mo mbaɗen. Kanko ƴetti toon haaldude en, hay interview o gam haalde e makko ɗum kadi. Ko on. Faami, ko kam alaa problème, parce que o alaa temps kanko omo liggo. Faami, omo liggo sécurité, ɗum waɗi mo alaa temps ga de trop, de trop. Mais kam omo encourage on, omo wallam no feewi. Faami, kala projet ji mbaɗi mi, hay so wonaa musique. Mais kanko kam affaire business tan mi kaldata. Ah. Ewa, donc, aan o jooni, en tant que rappeur, so tawi min, par exemple, ko mi producteur, mi yiɗi joindre ma concert, holno mbaɗanmi homo waawa heɓde ma? Bon, moi, je suis joignable partout. Mais holmo ndewami? Ko e ma ndewami direct walla ne waɗi mo ndewami? Bon, sa rewe am kam, sa rewe am ɓurata weeɓde, parce que pour le moment kam, mi waawi wiide ma, j'ai un manager mo ngannduɗaa ni ɓuri dara, dara, dara. Jon kam, kala jiɗɗo heɓde kam, ko min tan contact tan. Min tan contact tan e réseaux sociaux ji fof, je suis 24 heures en 24 heures. Donc, est-ce que aɗa waawi haalande amen e nde plateforme uji mo ngonɗaa, e ndokka kadi numéro téléphone ma pour kala jiɗɗo jokkondirde e ma, taw no waawi jokkondirde e ma? Plateforme uji tan, numéro. Waaw. Ɗum gandi. Numéro o heɓataake quoi? Non, wonaa heɓataake. Ah. C'est contacté kam e plateforme uji nden ɓurata ko. Eewa, donc c'est bien. Donc haal plateforme uji mo ngonɗaa ɗi. Waɗi Medvin SB tan, Medvin SB, YouTube, Instagram, Facebook. Fof mbeɗen ɗon. Fof. Waɗi Medvin SB tan mo keɓam, inchallah. Ewa, donc, e futur, donc voilà, avant que eɗen naati e futur o, ene waɗi point gooto essentiel. Oɗon point, en mbaawa waɗde émission haa ngaynen taw mi haal, en jewtidaani heen seeɗa. Aɗa anndi oɗo instant, Nouakchott, presque ko yooli, hein. Surtout kadi ɓuri tampude ko les quartiers bidonville, woni quartier ji banlieue ji, ko ɗiɗon quartier ji ɓuri tampude. Haa arte to koɗɗaa ɗo woni Daral Bew, ene waɗi wonen egguɓe. Ene waɗi heen nganndanɗaa hoore ma ndeysaan, ngalaa hay to njooɗi ko inondé tout quoi. Mais mbeɗa yiɗi aussi anndude en tant que artiste, hol message mo njogiɗaa ngam lansude ko faati e autorité ji ɗi, e hol solution aan en personne mo njogiɗaa en tant que artiste ko faati e oɗo population? Bon, min mbiyam tan banlieue yooliiɓe quoi. Problème assainissement en fait. A faami, garɗo fof. Affaire o organisaaki waɗaani. Pour la solution noon, minen kam, jeune uji leegal amen kam gandi. Min ƴetti heen kam solution, parce que min coodi oɗo pompe o ndiyam o. Ko leegal amen ba pawuji fof organisé, minen kay haa jooni minen liggo heen, garɗo darɗo o fof ma yii ɗum. Minen coodi oɗo pour oɗo ndiyam ɗam. Ɗum woni leegal amen kam, jooni kam garɗo fof. Taw leegal amen min kam min koɗo. Garɗo fof kam ma dañ kam laawol kam to ɓennir, taw alaa hay problème gooto. Ɗum ko leegal ngal fof cotise, e oɗo ɗum salte gonnooɗe e ndiyam ɗam fof kadi itta wedda. Mais problème oɗo kam inondation, j'espère ko problème assainissement yimɓe njogii, tawa laamu kadi wallay, faami, teliiji ne njaltir partout, garɗo fof kadi maha n'importe où, a faami. Mais kam ko ɗum fof ko laamu ngu foti daraade heen e ɓiyo ne organise affaire o fof. Tout foti waɗe tel, waɗe tel, tout fotaani waɗe tel, wasa waɗe tel. Affaire ma artu no wano ni. Te yimɓe kadi fof fof waaw tinnaade hoore mum. Hannde kadi affaire o wonaa fof laamu foti wallude, neɗɗo kadi foti wallude hoore mum. Addi Surtout. Affaire o kadi so ari, kañum kadi wasa tampude en, yenna tampere en fait. Eyi, ko faati e délinquance o kadi, hol message mo jogiɗaa, mo lanceɗaa? Parce que e nder banlieue ngonɗen, ɗeɗo caɗeele fof nani e nder banlieue. Donc, en tant qu'un messager, quels sont les messages mo jogiɗaa, mo lanceta e grand frère uji ma, petit frère uji ma, wuurɓe ɗam ɗo nguurndam? Bon, délinquant uji, onon fof nganndi affaire o alaa e sens gooto en fait. Tu vois. Sa woni heen 2 ans, 3 ans, aɗa waawi wareede. Sa woni heen 2 ans, troisième année, aɗa waawi sokeede. Vie ma fof wona prison en fait. Min kam, ko mbaawmi ñaagaade mon fof, ngaccon ko mbatton ko, tu vois. Concentre on e avenir. Ɗo e leydi ndi kala jiɗi yaltude heen, waawi yaltude. Il suffit juste mbatta, njooɗɗa, ay temps ma mo njahata aɗa agresse o, sa jooɗiima heen 5 minutes tan, réfléchissa an ko poɗɗa waɗde. Créa business goɗɗo tokos, yeeso nguddita boutique, a yeeya téléphone aji, walla a yeeya jaɓɓe, walla a yeeya n'importe quoi. Njaha aɗa dépose, yeeso aɗa dépose, aɗa yaha e société, aɗa fit, aɗa yoɓe par journée. Sa jañi hunde tan ko occupiɗa tan, ma anndu life o ko mbatta ko fof alaa e sens gooto en fait. Parce que an ko ngitta ko e neɗɗo, fonno nowande yummum. A leptani mo kanko, mais a lepti famille tout entier en fait. Ngaccon mbatton ko, enen fof tinɗen e koye men, nanngondiren, j'espère que affaire o ma change, mais kam délinquance o alaa e sens gooto en fait. Non, merci. Ɓe sikki message ma o woni message positif. Kala kadi keɗiiɗo kadi nani, faami, anndi kadi darnde ma e nder hip hop o, darnde ma e nder société o, sabu ngarɗa ko findinde jeunesse o, ngarɗa ko wurtinde nganndanɗaa hoore ma geɗe nganndanɗaa hoore ma bonɗe mo yimɓe mbaɗatno ko moƴƴaani, ɗum woni ko ngarɗa haalande yimɓe ɓe wonde yo ngoppu ɗum, yo ndeeno ɗum, sabu ɗum wonaa ko moƴƴi. Eyo, donc, emin mbima kadi aussi merci. E hol konngol cakkitiiɗo mo jogiɗaa ko faati e oɗo émission? Holno njiiruɗaa émission Show Voni? Bon, émission o weltiima heen no feewi, a faami. J'espère que wona cuune waawi jooɗaade ɗo e, a faami. Kala mo invite ɗon, ma taw kam on njiya mum huunde kam, on nganndi o kam, au moins ɗo e 5 ans walla 6 ans. So tiiɗniima e hoore makko seeɗa, mo waaw yaltude heen en fait. Mi weltiima no feewi e émission o, et j'espère encore ça sera pas la première fois. On arta, inchallah. Merci, mon frère artiste Medvin. Mbeɗa sikki nos chers internautes là mbeltiima no feewi, ɓe keɗiima émission o, ɓe paami kadi aussi no feewi. E point gooto mo haali ɗo henna ko point gooto essentiel ko faati affaire délinquance. Donc woni ko min mbimon ko rek, émission Show Voni haaɗan tan juste e invite artiste uji waɗooɓe ko faati e musique, no invite kala jeune gonɗo e nder banlieue, que ce soit taw joomum ko rappeur, que ce soit taw joomum ko ancien délinquant wonno ene convertisse ne wonti neɗɗo responsable, que ce soit ko un jeune nganndanɗaa hoore ma taw ko commerçant toppitiiɗo jinnaaɓe mum, toppitiiɗo liggey muɗum. Donc minen min naatata ko e galleeji e galleeji, leeɗe e leeɗe, cuuɗi e cuuɗi, ngam yaltinde nganndanɗaa hoore ma des choses positives gonɗe e nder banlieue. Parce que les gens ont tendance toujours tan à dire que banlieue ko délinquant ji ngoni heen, ko bandit ji ngoni heen, mais yo ɓe nganndu kadi nde aussi e nder banlieue ene waɗi kadi jeune uji duwanaaɓe, ene waɗi jeune uji jannguɓe, ene waɗi jeune uji kadi tinniiɓe. Donc l'exemple est en face de vous, on njii oɗo, machallah, c'est un jeune rappeur. Non seulement il fait du rap, en même temps kadi aussi omo waɗa formation, ko janngoowo, en même temps kadi omo woni social, sabu hol association gooto mo woni, woni ko leegal maɓɓe Daral Beewo, eɓe mballa miskineeɓe, gila ko faati e affaire assainissement, gila ko faati e des activités de sensibilisation, gila ko faati e des dons et ainsi de suite, gila ko faati e nganndanɗaa ma kadi des formations, par exemple, kamɓe ɓe njahat, ɓe mbaɗoya formation ngaji e ONG ji goɗɗi, so ɓe ngarti, kamɓe ɓe invite les jeunes qui sont dans leur quartier là pour les sensibiliser. Ɗum kadi aussi koye ɓamtaare leydi jeyaa ko. Emin mbi mon kadi aussi du courage et toutes nos félicitations et tous nos remerciements. E min mbi mon à la prochaine et merci beaucoup. E hade men sertude, comme aadi wile aadi, et voilà, cameraman men ko un grand frère, ko kanko woni initiateur de cette émission, woni Show Voni, biyeteeɗo Warriors Production, omo wiyee kadi Lay Cissé. Goɗɗo kadi, c'est un jeune frère à nous, on kadi wiyetee ko Youssoufa, kanko kadi aussi gérata caméra o. Et il y a un autre frère qui est là, c'est un artiste, mais hannde noon, kanko gérata ko faati e lumière, wasa taw oɗon nganndi mo no feewi, sabu e théâtre uji Big Baba o moni heen, kanko woni biyeteeɗo Junior, ko artiste nganndanɗaa hoore ma polyvalent. Non seulement omo waɗa rap, en même temps kadi omo waɗa théâtre, la comédie, ainsi de suite. Et un autre jeune frère qui est là, on kadi kanko ni ko ɗo e structure o jeyaa. Kanko ni aussi omo jeyaa e gérooɓe lumière ɓe, o wiyetee ko Amadou. Emin mbii mon big up, merci beaucoup, à la prochaine, merci.